nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni Jun shata 4 ya, laban hpang 3 ya shani re, Jinghpaw shata Shala da praw 9 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ngut ai hpang, asak gunggu wunli wungkau lu lamang hte buga shiga, hpang de htum yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Ya hti na gaw Yawhan a laika daw kaba 17, kaji 11 kaw na 19. Na a mungga hpe ngai shanhte hpe jaw da mase ai rai nna, mungkan ga gaw shanhte hpe n dawng n yawt ma ai. Hpa majaw nga yang, ngai gaw mungkan ga na n rai nngai zawn, shanhte mung mungkan ga hte n seng ma ai majaw, mungkan ga gaw shanhte hpe n dawng n yawt ma ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Yawhan ka da ai chyum mungga hta, Madu Yesu gaw shi a kasa ni a matu myit hkrum rap ra na lam hte, Madu Yesu a myit ningsang hta makawp maga, yu htinghkang lajang sa na lam, mungkan a ngwipyaw simsa lam, mungkan a lam ni hta myit dum let e, dai pyaw hpa lam kaw chyu sha hkan sa let e, lam dam mat ai ni n byin hkra, na Satan agung alau hpe e tang manga kau lu na hte, dai zawn re ai hpyen kaw na lawt lu na matu, Wa Karai Kasang gaw tut e akyu hpyi ya nga ai. Dai majaw Madu Yesu gaw shi laksan lata da ai ni, Karai a mungga hta sak hkrung nga sa pyaw ai ni byin tai wa na ahkyak la nga ai. Shing rai, tinang a sak rat mahkra hpe ap nawng da sai Karai Kasang a mai kaja ai lam ni hta sha, tutnawng hkan sa shakut na matu, n-gun jaw ya nga ai. Madu Yesu gaw shi a kasa ni hpe sasana magam lam hta ap nawng daw jau hkawm sa na matu, shi shangun dat ai zawn, shiga madat nga ai nang ngai ni yawng hpe mung, anhte shani shagu na la, hti la lu ai Karai Kasang a mungga hte anhte hkum nan, hkan nang hkan sa ra ai tara lam ni hta, tut e myit ngwi myit pyaw simsa ai hte manoi manat hkan sa shakut ga, Madu Karai Kasang hpe mung sadi ngang ngang dung let, ap nawng daw jau shakut sa wa ga, ngu na yawng hpe n-gun jaw dat nngai law. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana na, asak gunggu wunli wungkau lu lamang hpe hkam madat la nga ga. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na hkam kaja lam machye machyang madat hkaja la na dan lamang hta gaw, anhte dum nta shagu hta lu mai ai, shat naw ntsin a hkam kaja lam akyu hte seng nna, sak sagawn hkaja da lu ai made hpe garan kachyan ya mayu ai. Anhte Myanmar mungdan masha ni a madung lusha gaw shat rai nga mali ai majaw, shani shagu shat shatu sha ai hkrai rai nga ga ai rai nna, shat naw ntsin hpe yawng chye chyalu rai nga ga ai. Shat naw ntsin gaw hkumhkrang hkam kaja lam a matu hpa akyu ni jaw ya lu ai lam, dai ni anhte hkaja la yu ga. Masha nkau mi shat naw ntsin hkyen la nna, jumdwi bang kayau lu ai, nkau mi jum sha bang nna lu ai, nkau mi rai jang, nga chyu bang nna kayau lu ai ni nga ga ai re. Kaja wa mung, ndai shat naw ntsin gaw, hkumhkrang hkam kaja lam a matu, lusha n-gun dat grai law rawng ai hte, hpyi shan tsawm htap hkra mung, karum ya lu nga ai. Shat naw ntsin hta e shat naw dat hte rau, lusha n-gun dat grai law rawng ai majaw, hkumhkrang a matu n-gun grai jahpring ya lu ai, n-gun hpring lusha langai mung rai nga ai. Jahpawt jau jau hpa bungli grai n galaw shi ai ten hta, shat naw ntsin ahkahtet re hta, jum loi bang nna dingrun lu ya rai yang, hkumhkrang hta n-gun hpring nna, shani tup na magam bungli hpe atsawm sha galaw lu na akyu hpe lu mai nga ai. Shat naw ntsin gaw lasa shan ni hpe mung hkam kaja n-gun shabyin ya lu ai. Dai majaw, hkam kaja ja hkak ai lasa shan madu lu na matu, shamu shamawt lam dingrun galaw ya ai hte, shat naw ntsin galoi mung lu ya na kaja ai. Kan sa man ai. shat naw ntsin hta na kaja dik ai lusha dat ni gaw, kan chyat kan shadang byin ai hpe makawp maga ya lu nna, lusha rin kaja shangun ai. Lani mi hta shat naw ntsin gawm mi lu ya rai yang, kan chyat ai lam n byin hkra makawp maga ya lu ai. Masha langai hkam kaja na matu, kan sa man na mung ahkyak ai hta lawm nga ai majaw, kan sa n man, kan chyat chye masha ni shani shagu shat naw ntsin lu ya na kaja ai. Kan mase, kan machyi ai hpe hkyam sa shangun lu ai. Shat naw ntsin gaw, kan hten, kan mase ai, shat kan hte pu lam hta byin chye ai manghkang ni hpe hkyam sa shangun lu ai majaw, kan hten, kan mase byin yang, shat naw ntsin lu ya mai ai. Kan mase machyi ai rai yang, shat naw ntsin hta jum kachyi mi bang na lu ai rai yang, kan mase hkyam sa lu ai zawn, shat kan hte pu lam hpe mung hkam kaja shangun lu ai. Bum machyi ana hkyam sa lu ai. Shat naw ntsin hta rawng ai vitamin dat, nhprang dat hte amino acid ni a majaw, shat naw ntsin lu ai gaw, bum machyi ai hpe hkyam sa shangun lu ai shingra tsi rai nga ai. Hkum kahtet dat hpe shayawm ya lu ai. Shat naw ntsin a akyu bai langai mi gaw, hkum kahtet ai hpe hkyam sa shangun lu ai rai nga ai. Dai majaw, hkum kahtet machyi ai shaloi, shat naw ntsin lu ya rai yang, hkum kahtet lawan kawp ai lam chye lu ai. Shat kan bum machyi ana n byin hkra makawp maga ya ai. Shat naw ntsin gaw shat kan bum ai hte pu bum machyi ai hpe hkyam sa mai tsai shangun lu ai atsam nga ai. Bai shat naw ntsin lu ya ai gaw, lusha rin shamyit ai a matu mung, kaja ai akyu nga ai. Kensa ana hpe makawp maga ya lu ai. Shat naw ntsin galoi mung lu ya taw ai rai yang, kensa ana hpan nkau mi kaw na makawp maga ya lu ai. Shat naw gaw carbohydrate grai law lu mai ai lusha langai rai nga ai. Dai majaw, hkumhkrang a matu kaja ai carbohydrate hpe ra ai rai jang gaw, jahpawt shagu shat naw ntsin lu ya na kaja ai. Alzheimer ana hpe makawp maga ya ai. Shat naw ntsin gaw Alzheimer ana n byin hkra makawp maga ya lu ai atsam nga ai. Dai majaw, asak kaba wa ai ten, Alzheimer ana byin ai lam n nga na matu mung, shat naw ntsin lu ya na kaja ai. Tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, ndai shat naw ntsin gaw, hkumhkrang hkam kaja lam a matu sha n rai, hpyi shan hkam kaja tsawm htap lam a matu mung, akyu jaw lu nga ai. Shat naw ntsin hta, oregano ngu ai dat jasat rai langai mi rawng ai. Dai dat jasat rai gaw, jan shingkang hta lawm ai saba lai jan a majaw, masha hpyi hkra machyi hten za ai lam n byin hkra makawp maga ya lu ai. Hpyi a shinggan kata hta asan rai madi tsawm mayu rai yang, shat naw ntsin lu u, nga nna tsun da nga ai. Dai sha n-ga, shat naw ntsin gaw, kara hpe mung hkam kaja tsawm htap shangun lu nna, myi man shan madi tsawm htap ai akyu hpe jaw ya lu ai lam chye lu ga ai. Shing rai, tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, ndai shat naw ntsin gaw, hkumhkrang a matu hkam ja lam akyu law law hpe jaw ya lu nga ai majaw, tinang a hkam ja lam masa hta hkan nna, shat naw ntsin hpe akyu jashawn jai lang lusha chye nna, akyu hkam la nga ga. Kalang lang shat naw ntsin hkyen kau ra ai ten, wa shat de hkyen bang kau ai, shing n rai, ru kabai kau ai lam ni galaw chye nga ga ai. Dai ni anhte hka ja la lu sai hte maren, shat naw ntsin hta lusha dat ni grai law rawng ai re majaw, majoi n ru kabai kau ga, tinang a hkam ja lam masa hta hkan nna, shat naw ntsin lu ang jang mung lu ga, shat naw ntsin hkyen la na rai jang gaw, shat di dun ai shaloi, hka loi shalaw bang nna, shat naw ntsin hpe hkyen lu mai nga ai. Shat naw ntsin sha n rai, n-gu kashin ntsin hpe mung, wa shat di de ru bang kau ai, shing n rai, ru kabai kau ai lam n galaw ga. N-gu kashin ntsin hta mung, akyu jaw ai lusha dat law law rawng ai zawn, n-gu kashin ntsin hte man myit yang, hpyi shan kang madi tsawm ai, bai nna, n-gu kashin ntsin hpe hkai n mai hpun ni hta jaw bang ya yang, hkai n mai ni a matu, shingra namhpun kaja langai byin lu nga ai lam machye machyang ni hpe garan kachyan ya dat lu ga ai. Ya matut nna, buga shiga ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Myitkyina Sara Ginwang a lit hkam, Wa Sara John Mungwan Lasam a hpung kawn hkawm sa ai hkrun lam. 2025 ning January shata 12 ya shani, Myitkyina Sara Daw Ginwang a lit hkam Sara Daw tai wa sai, Wa Sara Daw John Munggawn Lasam gaw, lai wa sai 4 ning daram, lit hkam Sara Daw ra kadawn mat ai, Myitkyina Sara Daw Ginwang hta, shi Sara Daw tai wa ai hpang, jau ginwang shagu de sa du nna, hpung kawan hkawm ai lam galaw taw ai rai nga ai. Ndai May shata laman hta mung, Juhpui jau ginwang, Njang Yang jau ginwang, Palana jau ginwang, Mungyin jau ginwang hte kata jau ginwang ni de sa du kawan lai wa ai. Lit hkam Sara Daw ningnan hpe ra kadawn marit nga ai jau ginwang shagu na nawku hpung masha ni mung, tinang a jau ginwang de du sa wa ai Wa Sara Daw ningnan hpe kabu gara rai hkap tau hkalum la nga ma ai. May shata 18 ya laban shani, Palana jau ginwang de shawng ningnan lang sa du kawan nna, Palana jau ginwang na nawku hpung masha ni hte rau laban misa hkungga nawng jau ai. Misa hkungga hta Wa Sara Daw kaw nna nawku hpung masha ni hpe ndai zawn mungga hkaw tsun n-gun jaw ya sai. Anhte mungkan shinggyim masha ni gaw, tsawra myit ngu hpe myu myu htat la ma. Nkau mi gaw tsawra myit ngu gaw lu la hpe tsawra myit ngu, nkau gaw tsawra myit ngu gaw jaw ai hpe shadu. Anhte mungkan ga e masha hpe tsawra ai hta, tinang lu ai arung arai ja sutgan hpe jaw gaw kaji mi sha rai nga ai. Rai timung, tinang a asak aprat hpe ang nawng nna tsawra ai gaw mungkan hta e kaba dik rai nga ai. Dai rai majaw gaw, anhte nang nang masha hpe tsawra yang, tinang a mungdan hpe tsawra ai yang, tinang a nawku hpung hpe tsawra ai yang, lu la na matu tsawra n re sha, jaw na matu anhte shakut ra nga ai. Madu Yesu gaw anhte hpe tsawra majaw gaw, shi a asak aprat hpe, shi a asak hpe ndang e jen ai sumga hpa kau du hkra, Wa Karai Kasang a ga hpe madat na, anhte shinggyim masha hpe tsawra ai lam chye na. Dai rai majaw gaw, anhte dai tsawra myit, jen ai tsawra myit hpe madun na matu gaw, tinang a asak aprat hpe ang nawng ai du hkra, tsawra ai, dai hte tsawra myit jen ai. Wa sha myit hkra hte tsun ai, Karai Kasang gaw mara kaja n chyin ai, matsan dum tsawra n chyin ai gaw Karai Kasang re. Nang gade lam hkra yang shut, bai Karai Kasang gaw, ani nang na chyeju kau rau jaw. Karai Kasang gaw mara kaja n chyin ai, tsawra myit mung jaw ya n chyin ai Karai Kasang re. Rai nme, dai ni anhte mungkan ga hpe tsawra ai, ungding hpe tsawra ai, nawku hpe tsawra ai, kaja wa tsawra myit chye yang, akyu hpyi ga. Ungding hku dai hte maren, rau akyu hpyi lu ai ungding hku gaw, galoi mung yu ra ai. Yak hkak hte dai grau na tsawra ai, jang jang na grau na mahkyin hkum di ai. Dai gaw rau akyu hpyi majaw, rau akyu hpyi hkra gaw, Karai Kasang a tsawra myit dai gaw du hkra wa majaw. Ngwi ai Hkristan ni hku mung gaw, Hkristan gaw Hkristu rawt ra, nanhte lahkawng lapran hta e, sutgan rau hkum kayat da, mungkan a daw aya rau hkum kayat da, nanhte hkum hpawng ai hta e, sutgan rau hkum kayat da, adaw aya hpe yu na mung hkum hpawng da. Hkristan ni hku, Hkristan ni hkum hpawng, nanhte hkum hpawng na dai, Madu Yesu hpe e tawn da. Dai she ring ai. Majaw, tsawra ngu ai, dai Madu Yesu anhte hpe tsun, ngai nanhte hpe tsawra ai zawn, nanhte shada da tsawra mu. Anhte masha ni hpe tsawra lu yang, akyu hpyi ai. May shata 19 ya shani, Mungyin jau ginwang de bai sa du kawan ai. Shawng nnan, Hupin, Saint Mary nawku jawng wang de du shang wa ai Wa Sara Daw hpe, Hupin na hpung masha ni hte, myu shayi hpung ni kaw nna, Wunpawng htunghking madum sumpyi, yungwi mahkawn ni hte hkap tau hkalum la ai. Wa Sara Daw kaw nna mung, shi hpe hkap tau hkalum la ai majaw, kabu chyeju dum ai lam tsun ai hte, n-gun jaw ga tsun nna, kyu hpyi shaman ya ai. Kaning dai gaw e, Wa Sara Daw hte Wa Jau ni du sa wa lam gaw, Karai Kasang a chyeju nanhte hpang de du sa re ngu na kamsham ai. Karai Kasang gaw anhte hpe kaja wa tsawra ai, mahkaw maga shaman chyeju chye ai. Yak hkak ai ten hta rai timung, kabu galaw lu hta rai timung, awng dang ai ten hta rai timung, hkrat sum ai ten hta rai timung, Galoi mung nanhte hpe Karai Kasang gaw shaman chyeju jaw ai. Myen na zawn na nu num ni, mahpan myit ngwi hte ni, ndai hte na wu hte ni, mahpan myit ngwi hte ni hkalum la ai, ndai hte na mung sha ni law htam ai hte hkalum la ai, jau nna ni ndai gaw yu gring sai ngu gaw mu mada, dai ni galoi gaw n chye lu wa na gaw, chye hta, dai ni mung aten hta n chye, galoi ndai gaw n chye. Dai na sara shi kaw na ni jau langai mi yu yu ai. Bisa taw ni, ndai tsun ai na mahang gara ai lam gaw, nanhte Karai Kasang hpe gade ram tsawra ai ni? Chyoi pra hkum kaw nga ai Yesu gaw nanhte gade ram ra sharawng ai, gade ram hpang gara ai ni tsun ai. Nanhte a hpang gara ai lam gaw, Karai Kasang hpe hpang gara ai lam gaw, shaman chyeju rai. Dai ni masin ni hpe hpang e jau du wa hte na gaw, hkum shaman kau. Jau gaw nanhte hpe shaman chyeju, Karai Kasang a chyeju jaw sai. Jau gaw kaja hte n kaja hte, shi gaw shi hta rai. Rai tim, Karai Kasang hte nanhte hpe matut mahkai ya gaw, Karai Kasang a chyeju rai. Dai majaw, tsawra ai hkawbyin buga na nu wa hpung sha ni e, nanhte dai ni, sara daw hpe, jau ni hpe hkap dam hkrum la ai gaw, anhte hpe, nanhte anhte hpe tsawra ai Karai Kasang hpe hkap dam ai, nanhte teng sha shaman chyeju rai sai. Myit n daw n jen ai sha, akyu hpyi shakut ai, raw zingri shakut ai, ndai hte hkap ai hpe anhte rau sha shakut sa wa ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang Galau Zungkyi mahkawn dai, Sagu ni a hkrap nsen ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Prang Kadung Jau Aseng, Munghka mare kaw nga lai wa nna, ya Miwa mung, Lungchawn Jau Ginwang, Husa myu kaw shanu nga ai, Jan Cecilia, Pau Sang Seng Pan kaw nna, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum let, ya ten hta Nhkawng Pa Hpyen Yen kaw nga ai, tsawra dik ai, Chyinghkai Wa Salang Pau Sang Tu hte, Chyinghkai Nu Gareng Du Pu Yan Saklu Ngwipyaw Hkam Kaja nga mu ga, ngai kasha tsan ai shara kaw na myit dum let, kyu hpyi ya dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de, Sinpra Bum Tsi Rung Wang kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung Henan kaw du nga ai Teresa Nbang Hkawn Bu kaw nna, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, lai wa sai shata man 4, 21 ya shani Madu hta wundoi mat wa sai, anhte sagu hpung sha ni yawng a chyeju Madu, Wa Sara Byin Francis a Wenyi, ngwipyaw ai ja sumsing mungdan hta ban sa nga lu ga matu hte, Wa Sara Byin Francis a dum nta masha ni, sagu hpung masha ni yawng myit n-gun awai hkap madat la lu mu ga matu, myit dum kyu hpyi ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Namdi Lambraw Yang Lagat Lawk kaw nga ai, Jan Elizabeth Jang Ngai kaw nna, Singbu mungdan de nga ai, Kanau Jacinta Jam Mai Htu, ngwipyaw hkam kaja let, myit mang ai lam yawng awng dang ai hte galaw lu ga matu, Karai Kasang shaman ya u ga ngu, myit dum let kyu hpyi ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Namlimpa mare kaw shanu nga ai Rita Pau Sang Ji Tawng kaw nna, shawng nnan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn nga let, lai wa sai April 21 ya shani Madu woi la hkrum sai Wa Sara Byin Francis a Wenyi, ngwipyaw ai hte Madu a lahpyen hta hkring sa nga nu ga, san pra ai masha byin tai wa u ga matu, n ja la let laksan kyu hpyi ya dat ai lam, mahkawn kumhpa gaw, Rita Hpaula Ji Tawng hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, sagu ni a hkrap nsen ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. asak hta shi grau tsawra. Yubak lu ai ni a jinghku tai ya, hten za mat sai salup hpe shi nan si ya, Garai wa, wow, wow, oh, hku ni hpe asak hta shi grau tsawra. Dai ni mungkan hta sagu rem matu ni hpring jat wa, shan hpe sha na, shawk hpe shaw da, n rut n ra du hkra kawa, hku ni a hkrap nsen wa, mungkan ntsa hta hpring jat sai, sagu rem wa, kau da sai kun le, sagu ni nang hpe marin e la nga. Htum htum mai shara de mi pan let dun sa, htani htana ngarai, shi a wa shara masu ai wa, wow, wow, oh. Sagu ni hpe lam shadan jaw let, lam woi ai wa. Dai ni mungkan hta, sagu rem matu ni hpring jat wa, shan hpe sha na, shawk hpe shaw da, n rut n ra du hkra kawa, sagu ni a hkrap nsen wa, mungkan ntsa hta hpring jat sai, sagu rem wa, kau da sai kun le, sagu ni nang hpe marin e la nga. Mi ai hta hkying-gau de dun let woi sa, Galili sawm ai wudat shara de hta, sagu rem wa, wow, wow, oh, sagu ni hpe asak hta shi grau tsawra. Dai ni mungkan hta, sagu rem matu ni hpring jat wa, shan hpe sha na, shawk hpe shaw da, n rut n ra du hkra kawa, sagu ni a hkrap nsen wa, mungkan ntsa hta hpring jat sai, sagu rem wa, kau da sai kun le, sagu ni nang hpe marin e la nga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.